les exilés. Assis au bord lointain, près de la mer limpide, ils regardaient le flot rouler vers leur pays. Il passait lentement, mais encore trop rapide. Bientôt il disparut à leurs yeux attendris. S'ils pouvaient, comme lui, s'éloigner de la rive, de l'exil et des douleurs, mais le flot qui s'en va, de la troupe captive, n'emporte, hélas, que les pleurs. Ô vague fortunée, ô toi qui de l'orage peux lasser la constance et vaincre le courroux. Ah, si du Canada tu vas voir le rivage, laisse en passant un souvenir de nous. Tu diras que les yeux tournés vers la patrie, tous les jours nous implorons le ciel pour nos enfants et l'épouse chérie que jamais nous n'averrons. Ainsi les exilés adressés au passage, le flot calme et tranquille emporté vers le nord, de l'horizon liquide au-dessus d'un nuage, l'astre du jour jetait sur lui ses rayons d'or. Aux pauvres prisonniers le ciel daignait sourire pour adoucir leurs regrets, comme en un jour brûlant les lèvres de Zéphyr, la tristesse des cyprès. Cependant tout se tait, le vieux barde se lève, déjà vibre la lyre ou palpite sa main. On dirait le doux bruit de l'onde sur la grève, ou la laine du soir qui caresse son sein. Un chant commence, chant d'exil et de souffrance, comment répété autrefois, dans les tours de Sidon, le croisé de Provence, venu pour venger la croix. Heureux le barde, heureux celui qui sur la rive, où le destin avait mis son berceau, peut au soir de ces jours où tranquille il arrive, dire aussi, là je trouve mon tombeau. Heureux celui qui voit son heure dernière, autour de lui ses vieux amis priant, leur présence adoucit la mort sur sa paupière, en lui voilant l'abîme du néant. Heureux il va dormir au milieu de ses pères, près de l'église à l'ombre d'un coteau. Ses enfants à genoux diront quelques prières, avec ferveur le soir sur son tombeau. Heureux, mais nous, hélas, sans foyer, sans patrie, qui donc viendra pour nous fermer les yeux? Jouet de la tempête, exilés qu'on oublie, peut-être on nous reniera pour aïeux. Mais j'insulte nos fils, le nom de leur père sera sacré pour eux et leurs enfants, car ils ont tout donné pour que des jours prospères dans l'avenir embellissent leurs ans. Ils ont osé naguère et sans chef et sans armes, jeter le gant aux géants des combats, le colosse ébranlé, le cœur saisi d'alarme, à Saint-Denis un jour lâcha le pas. Mais le nombre bientôt écrasa la vaillance, avec Chénier tombèrent nos héros. Heureux, au bord chéri, témoins de leur naissance, ils vont en paix dormir dans leur tombeau. Mais nous, pauvres bannis, c'est l'exil, le servage, tel le lion des déserts africains, par le mort vaincu, traîne son esclavage, chargé de fer dans les pays lointains. Arrachés par jamais du sol qui nous vit naître, comme ces bois dont l'ombrage nuisait, on nous transporte au loin où l'on croyait peut-être que chaque jour l'un de nous périrait. Hélas, oui, l'air natal manque à notre poitrine. Ici, la sève est lente pour nos corps. Où sont nos monts, nos pins, nos caps dont l'aubépine, comme une frange, aime à couvrir les bords? Où sont les verts penchants de nos riches vallées, où l'œil se plaît à suivre les cordons que forment sur les bords des ondes argentées les toits nombreux de nos blanches maisons? Où sont nos hivers et leurs grandes tempêtes, géants du Nord que je regrette ici,
ces frimas épaisses et joyeuses fêtes, où les plaisirs éloignaient le souci. Ici, même saison, même ciel monotone, le temps à peine y change quelquefois. Au milieu d'un air chaud, un vent poudreux bourdonne. Ah, rendez-nous nos neiges et nos bois, avec leur grand silence où sont ces nuits si belles, dont l'astre au loin embrase les frimas, tandis que mille feux, brillantes étincelles, lui font cortège en marchant sur ses pas. Oh, ma chère patrie, oh, qu'es-tu devenue? Nous ne verrons donc plus ton beau ciel bleu, et ton fleuve si pur où se mire la nue, et le soleil de son trône de feu. Jamais, l'homme puissant l'a dit dans sa colère, au précurseur vers lui trop tôt venu. Vous boirez des bannis longtemps la coupe amère, et périrez sous des cieux inconnus. Non, jamais. Ces mots on voit trembler sa lyre, sous les doigts du vieux barde un son plaintif expire, le chantre pleurait. Quoi? Sous ses cheveux blancs a-t-il des pleurs encore? Lui qui passait peut-être une si rude aurore, pourtant souffrir le génie est donc fait. Mais la nuit sur les flots jetait ses voiles sombres. Les bannis sont entrés, comme de pâles ombres, dans leur noir cachot. Nul cri joyeux d'enfant, nul sourire de femme, comme autrefois chez eux n'ont rafraîchi leurs âmes. C'est le silence des tombeaux.